Nyama wanyi. Wetuawu, dina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 360 mbaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu. Tuasakidila bua kutumona mikolo bunene bua kutuebeja bualu bua milambu ya bakuatshishi. Tuambe ne, netuakula lelu anu bua milambu ya biuma bia basela muana wa bakaji. Tuanji kumanya bimpe ne, bakuadishi bina mbanganyi? Bakuadishi ntshisa tshia baluba tshidi tshikale tshisombele mu territoire wa Miabi, nangananga mu secteur ibidi, secteur wa Tshilundu Main d'Ordre ne secteur wa Kakangayi. Dina diabu dia bakuadishi difumine kuepi? Ndia muaba uvuabu basomba. Bavua bikale basomba mu muaba uvua dijiba dia luepu. Dijiba adi dina diadi divua dikale ne, Dishi. Mpindieu bakuadishi batu tuakula muaba eu badi bisamba anyi meku 13. Tutuakula bua bakuadishi badi mu territoire wa Miabi, secteur wa Kakangayi ne wa Tshilundu. Muomu emu mudi bakuambuyi, bakuatshimuna, bena Mbayi, bena Tshimungu ne bena Kalonji, mudi Bayombo ne bena Nyandu, mudi bakua Ndumbi, mudi bakua Kanda, mudi bakua Kasansa, bakua Kaya, bakua Mbadi ne bakua Mpemba. Ki bakuadishi bena bualu butokela bua milambu lelu. Bena Kasayi, kuetu kakujiminyi nsumuinu ne mianu ya kuetu, katupu muoyi nyetu mibelu wetu mushindu wa kukolesha bana batudi balela. Milambu ya bana ba bakaji basedibua bafila biuma badi bikale baya banyangana bishi? Tshia kumpala mulambu ne mudi wewu hadi muikale amu ne mulambu udi ne muenawu. Muena wawu mu bakuadishi milambu idi isatu. Diba di muntu uselesha muanende wa kumpala. Biuma bia muana badi babapesha kakuenda wa muana. Bivua ne tshia kuikala bia kakuenda wa tatuende. Kadi mudi kakuenda wa tatuende muikale padi basela muana wa bakaji ukadi kumvula lukama bia mu njila anyi ukadi mufue anyi yeye muikale ne makumi tshitema ne bia mu njila anyi lukama katshiena umona katshiena wewe kupesha biuma muina kupeta tshia kusumba to. Kabakadi bambula biuma mulambu wa kumpala uya kudi kakuenda wa muana, mulambu muibidi ngua tatuende wa muana, mulambu muisatu badi baubikila ne, mulambu wa dibela. Mulambu wa dibela mmulambu kayi? Mmumue ne, mulambu udi tatuende wa muana upesha bana babu. Kadi bua tshinyi udi ubikila ne, ngua dibela? Bualu badi bawudia amu kudi bana babu ne tatu udi muselesha, kadi badi imuamua nabu dibela dimue. Ngumvuije bimpe bualu nuenu bana ba lelu ne badi basomba ku babende, tatu udi mua kuikala ne bakaji babidi basatu. Mulambu eu eu wa dibela badi bawudia amu kudi bana ba mukaji umue badi bamue dibela dimue kua mamuabu. Tuambule wa kumpala ngua kaku, muibidi ngua tatu, muisatu ngua dibela, mune ngua bana babu ne tatu badi bamue nenda dibela dimue. Kakuena milambu mikuabu to mubakuatshishi. Kadi udi mua kumvua ne, mbambule mulambu, muntu mubishe tutuenda mukuabu. Bidi bienzeka bishi? Bidi mua kuenzeka mu mishindu ibidi. Diba didi mulambu uvua muikale ne ngua kaku, kaku au bu mudi muena mulambu udi mua kuamba ne, mulambu wanyi eu bawumpeshela muanetu, diba adi uyaya kudi tatuende mukuabu wa udi muselesha, bualu diyi dishiya anyi difila kudi muena mulambu. Anyi mua kuamba ne, mulambu wanyi eu bawumpeshela muana wa muanetu. Awu ki muena mulambu to, mbamuabanyine. Mushindu muibidi mulambu udi mua kuya kudi muntu mukuabu, tatu mukuabu, mufuane kuya nansha kudi manseba, mufuane kuya nansha kudi muntu wa tshisamba udi kayi wa diku adi to. Bidi bienzeka bishi? Atshi ndi nulomba na bualu ebu, numpesha ntema ya bungi. Lua kumvua tatu weba wewe muntu wa bulu ukuambile ne tshiolo wanyi pasela bu muaneba wa bakaji wambula biuma upesha mutu wa tshifundu upesha ka mutu nsundu ka mutu nsundu wakekela ka kuluizi wewe wabakuadishi Manya bimpe ne, tatueba udi upingaja diboku kuvua biuma bidi musele nabi mamuebe bifuma. Ni ngua batshioku, ni ngua bampenda, ni ngua batetela, ni ngua basonga. Tatueba kavua mupete biuma bia kusela to. Muntu wa benda wambula biuma wamupe wamupeshi mulunda wanyi selemo mukaji. Mumone biuma bia kumpala bivua mua kupesha kueba awu biya kudi muntu wa pa tshioku, wa balualua, wa bampenda awu. Bua tshinyi badi bapingaja biuma kudi uvua mupatula biuma muselele? Kuena ubenga ne to, nyakupesha kudi tatu mukuabu, nyipesha kakueba. Kakueba kavua ne biuma bia kusela nabi to, bavua bamusele kudi muntu wa wa tshianana. Muntu udi mua kuela nansha tatuebe mukuabu ki ndevoir wa tatuebe mukuabu wa kuselela to. Kadi udi mua kumona bua ne muana wa muanetu eu nyewu wapapisha muedi mukaji na wawu kena ne mukaji tatuende nyeye kena mu. Anyi tatuende ukadi mufue, anyi tatuende udi kuoku kadi kena ne biuma bia kumuselela to. Tatuebe mukuabu wambula biuma kuku kukuselela. Diba adi kuana ulonda bitutu tuamba ne mulambu wa kumpala ngua kakueba, muibidi ngua tatueba, muisatu ngua dibele mmune ngua bana babu ne udi muselesha to. Udi wanji kuambula mulambu wa kumpala awu, wanji kujika dikela, upesha tatuebe mukuabu. Bua tshinyi? Mulambu avua kakueba, kakueba kavua mukuselele to, tatuebe kavua mukuselele to. Tatuebe mukuabu uvua mukuselele awu, kudi biuma bia bia kumpala bia muanebe. Ke muntu uvua ne mulambu awu ne mulambula tatu mukuabu anyi tatuende yeya uvua muselela kakuebe. Pinje kakuebe pende kualuyi kudilela kayi mulela bana ba ba bakaji to. Hadilela we bana ba bakaji udi ne dibanza dia kuanji kufutshila kakueba uvua baselela kudi muanabu kadi yeye amu wakumupingajila yi kulela yeye bana ba ba balume bu mualedi wewe wa bakaji wa kumpala utuanji kufuta diba dibanza kuma tuvu ne mulamu mumbuka muye kudi kaku mukuabu muye kudi tatu mukuabu udi mua kuya tonu kudi mansebe kwenu tatuebe ba tatuebe mukuabu kakuyi udi pa buasa to mansebe udi wamba to mwana wa kapinga wetu eu walongelasa Nye wakalekedi nya kumula diama ku diama kua yi kena mupete biuma bia kusela to. Mema ndi ne ne mfranga udi upatula mfranga ukuselela eso mumune mansebebe mukeji wende bua kukuselela yanyi nunku diba didi ulua kulela muana wa kumpala kuena ulonda ne o kuetu milambu ya bakuadishi eu ngua kaku eu ngua tatu eu ngua dibele to udi wanje kuya ku ba mansebebe Sheba ndi mungumve bimpe. Bualu manseba ebe kumupatula biuma mukuse mukuselela. Diba didi muntu udi kayi tatuebe udi kayi kakuebe ukuselela. Badi babikila mu tshiluba kubakuadishi ne muolola diboko. Muolola diboko bishi? Tangila diboko si meme ndi ngambila biuma selesha mwana selela muananyi. Muananyi usela pende muanende. Muanende usela ki mudibi nunku. Kadi pakadi muntu wambula diboko uye kufila mu diku dikuabu mune muolola di diboko, bidi bikengela bua ne mu diku amu batunye diboko. Kutunya diboko mbienze bishi? Hadi muolola diboko ne katshia wamba nupesha muolola tshianza sebene mudi muolola emu. Diba didi baya kuambula biuma bia buena bivua banuselela abi, nuambula mushikankunde nupingaja mu diku dia uvua munuselela awu, ni mansa beba ni muntu wa tshisamba tshikuabu ni ntatueba mukuabu. Diba adi badi bamba ne mutunya diboko bualu bakupesha bivua mufile diba adi watunya diboko die diboko diebe. Tshiamba ne muvua pa bitoka ah mushindu tumilambu wewe muvua mulamba mumbuka muye kwa tshianana muni mbafuta mabanza avua nawo kakueba anyi avua nawo tatueba mabanza awu anyi musela kayi mulela anyi mulela muana anu umue anyi mulela bana anu ba balume mufuta dibanza diani bakuselela kudi muntu wa tshianana wa tshianana bakumvuija ne udi kayi kakueba udi kayi tatueba to ne mansebebe ni nganyi diba adi bikena ne nuanji kumufuta di dibanza adi kadi udi muna kuela lukonko ne Ntatu kayi itu ilua kupatuka? Kudi ntatu ya bungi mu mianda ya diabanyangana dia biuma, nangananga diba didi muntu kayi mulele bana ba bakaji, mumane kudia biuma bia bende, ujuka yeye kulela bana ba balume. Diba adi adi kudi kupatuka lutatu, bualu bidi bilombibua bua ne benda bana wenda muana anyi wenda muikulu amufutshile mabanza ayenda milambu ivua yenda mua kufutanganayi. Bidi mua kuenzeka ne waleja muana wa bakaji umue, muana wa bakaji umue udi ufuta mulambu umue kasi nya disatu Ujuka, muanebe ujuka, ulela pende muana wa bakaji umue. Wewe wafuta webe mulambu washadi ne ibidi ya dibanza. Diba didiku muanebe wa balume udi kulela pende muana umue. Udi wanji kukufutila dibanza dieba dibidi adi, ne muana muikulu webe kufuta disatu. Hadi benda bafuta mabanza ebe abu, badi bashala pa nyena abo pabu. Diba adi biabueji lutatu munkatshi mua meku. Lutatu lua kuabu ndua ne, diba divua muji wa biuma ukadi mufue, aku tupatuka lutatu lunene ludi lupatuka diba kayi? Diba didi muji wa biuma yeye muikala patshidiye ne muoyo, mudianza kuabanya biuma biende, biuma bianyi bia mu kampanda badi badia kudi tshitenga wetu, biabia badi badia kudi kalonji wanyi, biabia badi badia kudi muananyi wa mukala, biabia badi badia kudi muananyi wa kumpala. Udi mua kuamba ne, biabia bapesha bitota nansha muikala muana wa bakaji kudienda dibaka, ki mbalambula bitota to, biuma mbia tatuende, tatuende udi umuabanyina. Kadi batejana bimpe mulambu muenawu ntatu. Kadi tatu patshidi ne muoyo udi mua kuamba ne, bianyi biuma bia mu kampanda badi badia kudi kansanga. Diba adi kakuena kupatuka bilumbu to. Ke batupeta no ebi badi badia kudi muana wa mukala. Bavua bamba kudi tatuende ne, biuma bianyi bia mu kampanda bapesha mukala wanyi. Kadi diba dikadiye mufua kayi muamba diyi, mumanye ne tshidi anu buobuo nanjidila biuma bianyi, ki kuatayi mulengula kuatayi wa tshitupa. Bualu sinya wafu ki muamba diyi ne biuma dituma kudi kudi nganyi to. Pidi biuma biende bidi bienzeka bi bishi. Diba adi bakuadishi badi Anu bu mudibu bapana lupangu, adi bapansha muntu upansha lupangu luende, anyi bana batshala kupansha bapana lupangu lua tatuabu. Nganyi mua kuamba ne makuta a lupangu anganyi mema nkayanyi? Makuta a lupangu nga bana bonso ba ba tatu. Nansha badi mulela mu ditunga badi bamanye ne uvua mulela ne mukaji kampanda, mukaji kansanga badi bamupesha. Bia muomumue, Diba didi tatu mufua kayi muabanye biuma, badi bateka biuma biende panshi, babitekela kua muanende mukulumpe panshi, babikila bana bende bonso. Ebi biuma ebi ki mbianyi to. Mukulu wangata diyi, ebi biuma ebi mbia tatu, tuenze nabi bishi? Diba adi bana bonso badi bamba to. Bobo bafunga diyi ne tuteka panshi wa dikumi, wa itanu, wa mudi balondana badi benza nanku. Badi bafunga diyi bua kuabanyana biuma bualu biuma ki mbiabu to, mulambu musha kudi tatu wa tatu wabu. Badi mua kuamba ne to kutudi kudi mujika nga nganyi tuangate biuma bia mujika eu bivuawu wa tatu tuselesha kabeya mudiye mujika. Badi mua kuamba ne Mutudi bonso emu, tshiteyi wetu eu ukavua mufue. Kadi kankonda wa tshiteya nyeye mushala ne ne muoyo ulonga ka kalasa. Tuambule biuma ebi tubikile muana wa kankonda e muana wa tshiteya. Kankonda wa tshiteya bamune biuma ebi mulambu uvua wa kakuebe. Kadi udi witaba ne tukupesha bifuta mu kalasa anyi? Heshi tukulaminabi anyi tukufutshila mu muana wa wa bakaji. Tshiamba ka nkonto wa tshiteya tshidi benze. Mona biuma abi badi ba decide badi ba bafunga diyi kudi bana ba muntu ne tuenze nabi tshi tshinyi. Bena Kasayi, kuetu kakujiminyi nsumuinu ne mianu ya kuetu, katupu muoyi nyetu mibelu wetu mushindu wa kukolesha bana batudi balela. Tshimvundu tshidi mua kupatuka diba didi tatu mukale uvua ne bakaji ba bungi mulue kulela kabidi bana ba bungi ne bakaji ba bungi. Diba adi milambu idi ipitakana bishi? Nulekela tshibuekeshekeshe tshia ne, me bana ba mukaji wa kuinshi badi balambula wa kulu, e wa kulu, e wa pankatshi. Atshi ntshibuejakaji. Biuma bidi bilonda mu luponda lumue. Padi muana wa mukaji wa kumpala, muana wa kabidi, mu muana wa kabidi wa mukaji wa, wa kumpala mulela wenda muana mulambu wa kumpala udi anu wa kakuenda mulambu muibidi udi anu wa wende yeye wa tatuende wa muana mulambu muisatu udi uja ne bana ba mamuende kabidi bidi bienzeka nanku kudi bana ba kapinga bana ba ntumba muntu yonso udi umanya kakuenda tatuenda ne bana babu ba dibele dimue kadi diba didi yeye tshibaka kalemba muena bakaji ba bungi ukadi mufua ki diba didi milambu ivua ntshiakuikala yende bale kuyiteka panshi baya kuyabanyinangana mua muana mukulumpa. Mukulumpa awu nansha yeye kayi muikale mukulumpa ku bidimu, nansha yeye muikale muana kadi ikale muana wa mukaji wa kumpala, diba adi badi baya baya kuabanyinana biuma mua yeye amu. Benze mu tshintu tualeji kumpala eku bua ne, ntshintu ki ntshietu to, mulambu uvua mukala wa kakuetu. Bana ba kakuetu ba bakaji bonso badi basomba panshi bamone mua kuabanyangana. Diba adi badi bikala bajikija tshimvundu atshi. Bukuabu bualu butu bubi mu mianda ya milambu mbua kujuka ne ndi ngangata mulambu wa muananyi ndi nya kupesha pastere. Pasela pastere kusesha wenda muana lua kufila muenu. Bible mumanye too ne malu a milambu. Kadi muna bubi butu muntu amu butufila tshibuejakaji tshifuane kufila ku lufu. Wewa udi wambula mulambu wa muanebe uvua ni ngua kakuebe ni ngua tatuebe upesha pasteur. Kadi tangila tshidi muenze etshi tshikala tshibi. Mamuebe udi mukulele wewe awu mpitakanyi. Mpitakanyi tshiwala udi mumanye? Mumone mamuebe awu tatuebe mumusela ne biuma bia mushikankunde mukuabu. Mumone basela mushikankunde mu diku bambila biuma bapesha tatuebe musele nabi mamuebe. Wewe ukadi muye kumanya pastere awu. Bu mudi biuma bikale bia mpitakanyi, bidi bikengela bua ne, banji kuambula biuma bapingaje mu diku divua bikale bapatula biuma bua kusela bu mamuebe. Kadi wewe nyawu kupesha pastere. Mpindieu badi bashala bindile biuma biabu baya kuangata mua pastere. Yezu mua tatuende wa pastere. Ke diba adi muabuedi lutatu. Tshitupa tshisatu tshindi mua kujikija natshi mu tshikoso ntshia ne, kadi pakadi muntu mudie biuma bibi, mudie biuma bivua kayi mua mua kudiaye to, mushindu udi lukoto lubuelemu, balua kumpesha biuma ne biuma ebi bivua mua kuikala nansha bia bana betu, ngangata ndie, anyi bivua mua kuikala bia tatu, ngangata ndie. Badi benza bishi? Ndi manya udi mutekemena diandamuna muaba au. Tshia kumpalampala, bu mudi biuma bivua mudie ki mbiebe to, udi ne tshia kubiluka. Udi ne tshia kuluka biuma na muluka biuma. Kuluka biuma udi wenza bishi? Udi upatula biuma bivua bakupeshabi, babikila uvua ne tshiakudia biuma, bamupesha ne biuma biebe mbio mbiobi ebi, ufute ne bibawu. Hawikala uvua tatu nda muana mudidila, udi ufuta too ne mbuji wa buiminyi. Awu mushindu wa kumpala wa kuluka. muikala muenze ne udi mudie biuma kena ne kantu to. Wabi dinu kanyi kumusana kachina ntini dipapa ku makasa to. Nudi numuele muonji ne mutshibe yanyi to. Udi wangata mushikankunta mukuabu kuyenda mushikankunta nansha utshidi muana mutekete. Udi upatula mu diku, udi uwela lupemba. Kuwela lupemba nkuenza bishi? Kutula diyi ne, Kayo wanyi eu. Hamuzilebu, bangata biuma bapesha muamba. Udi anu muluka. Bumvuekele makuta a kufutaye, waluke bua kufila mushikankunta mukuabu. Kadi biobi bienzeka ne, bena biuma badi balomba amu ne, batupesha anu biuma bietu. Nansha dibaka diafu. Diba adi wewe uvua mudie biuma kuena ne droit wa kubipingaja to, hawikale udi mubidia mu biobi. Kadi wewe munene tatuende wa muana kena ne mushindu wa kupingaja biuma, udi mua kupeta biuma kubipingaja. Bobu badi kuselulula muana awu, badi bambula anu biuma bakupesha ka kabidi. Kadi biobi bienzeka ne tatuende wa muana kudi mupatula biuma, mupingajila bakubenda, adi dibaka difu. Wewe uvua mudie biuma adi basela muana kulu kabidi kubulomokana ne nyaya kudie biuma abi to, ukamuna kudie biebe. Diba edi biuma bia muana adi basulula mu dibili badi bapesha tutuende wa muana. Bualu kudi mupatula biuma mupi mupingaji wewe kamuna kudie bie biebe abi. Tshitshikale kuenza ntshia kumanya ne mbimpe kudia biuma bidi bikufuana. Mianda ya kudia biuma bidi kabiyi bikale biebe idi yenda ne mfu. Bua tshinyi idi yenda ne mfu? Tangila mu meku adi bantu bonso bikale ne kantu ku bianza. Ukadi mumvue ne belana milawu, badia biuma bana too. Badi mua kulua kubipesha bambi mpesha ngamba to. Tuetu bonso tudi ne ne mfranga. Ndi ngangata kantu kakese, shalayi pesha bana bebe nabi. Kadi wewe uye kudia bianyi meme bianza patupu ku makasa tupu ne nzala mu nzubu unjila biuma ungambila ne diba adi tutufua nebe. Kwa kabimi kumanya ne biuma bia bende ki tshintu tshia tshia kulenga to. Biuma ki mbia pastere to. Keba franga ya pastere ni nya mudimu mikuabu pesha pastere. Mamu eba musela ni mulambu wa bende wewe patuku ya mtu akupingasha mulambu nya kupesha pastere. Haselesha pastere lwa kupingasha mulambu mwenu. Adi dikutakana adi bantu baba kwa dishi kimba disoto. Kimba dimanya to. Ndi mvuka muaba umue. Kuba kua dishi kudi milambu isatu. Mulambu wa kumpala ngua kaku, muibidi ngua tatu, muisatu ngua dibela anyi wa bana babu ne tatu badi bamua dibela nende dimue. Milambu mikuabu inu numone ne bayi kufila muamua bayi kufileku, umanye ne kuntu aku kuvua bobolola diboku kupatukila biuma bidi ne nkakuebe ne tatuebe musela nabi, udi ne tshia kupingaja kuinaku bua kutunya diboko. Anyi kakuebe kavua mulela bana ba bakaji to, tatuebe kavua mulela bana ba bakaji to, wewe udi wanja kufuta mabanza ufuta kakuebe ufuta tatuebe. Ke muudi mona biuma biyeku biyeku kabena biye ne mbua mbantu badi bikala nabi droit to. Droit wabu ngua ne bobu ke bapatula kantu. Nansha manseba ebe mupatula kantu mukuselesha, mulambu wa kumpala uya kudi manseba ebe. Uvua muolola diboko. Milambu muenayi udi mua kudeside anyi kuamba tula diyi ne, ndi mpesha kampanda, mpesha kansangu. Kampanda udi bapesha ki mbamulambula to, mbamuabanyina kudi muena mulambu. Wa nanku udi muna kuteka panshi kuabanyina bana ba muntu. Tatuabu mufue bobu bashala kayi mutule diyi ne uya kudi kampanda, badi babanyangana milambu. Diba dikadi muyidie bibi udi uluka, udi mua kuluka pa kupatula biuma anyi kupatula mushikankunde mukuabu bua wewe mua kufuta biuma bia bende abi, kupatula ne mbuji udi babikila ne muabuiminyi. Apu ki mushindu wa muvunga tshikoso bua kunumvuija mushindu udi dilambulangana dia milambu ya biuma bia bana ba bakaji mubakuadisha. Kadi kudi milambu mikuabu ya bukole wayi kuenza mudimu difutu dia kumpala ayi katuena tuyakula muaba eu to. Kudi milambu mikuabu wayi ku wayi mukuta wa tutshinyama, milambu mikuabu wayi kuloba. Wakuatshi mishipa yeba ya kumpala ayi milambu, badi bekela milambu yabu ya bukole. Muabetu bakulana bua milambu yani basedi kavinga biuma bia kavinga bia kudinganyi milambu ya biuma. Ndi mumanye ne ne nuenu bakadi ku babenda binu buelakana. Nuenu ne nkonku ya kuela nudi amu nuela tudi amu tunuandamuna. Muaba eu tudi dijinga ku ne badi mua kututua mpanda ne biamua biamua bia tuetu kuela tu tuenze nabi mudimu eu tunuambila malu anudi namikala dijinga. Biamua abi ke mudi ma kamera, mudi ma dictaphone, mudi ma ordinateur, ma micro. Tshiole yeye mumanye biamua bionso anyi? Kadi mumufundila bionso pa mabeji. Dibeji adi dimwikale nadi, muntu mwikale nadi dijinga dia numulomba, udi umupesha amu dibeji adi. Biamu bine bia foto tunabi dijinga kabidi ne mushindu kampanda watuka nansha tudi mua kuamba ne tupatuka mpindieu nuenu bela lukonko lua ne tuye kuetu tuye kukeba diba adi udi mua kutuambuluisha ne moyen de transport ni ntukutuku tudi mua kuya ne muaba au kuela kuenda kukunukuatshila bintu katuyi tuakula basombela apa to tudi mua kuya nansha kuetu anyi musoko kampanda udi nawu dijinga ne tuye muaba tunu tunumanye bualu kansanga nuenu ke bamanye tshia kuenza bua kutuambuluisha tudi amu dijinga ne dikuatshisha dienu bua tulamangana wa tatu wa mamu bua tuona mua kuya kumpala. Ngano edi penu tuasakidila moyo wenu bonso anyishayi kolayi betu abue ba ku miabi. Bantu bonso babiabia muvua weba muvua wa lumu. Bena Kasayi, kuetu kakujiminyi nsumuinu ne mianu ya kuetu, katupu muoyi nyetu mibelu wetu mushindu wa kukolesha bana batudi balela. Bua kuvuluka, tela milongo ya bibikidilu ne fila bilejelu biayi. Tshilejelu, muba, muntu, bantu, katu, katumba, tutumba, nansha kabidi kazubu, tuzubu, lune, lukasu, nkasu, nene, nzolu, nzolu. Eu udi ushala bia muomumue ku bukese nansha ku bungi, tshibi, tshiibi, biibi, tshikasu, bikasu, diima, dikasa, makasa, dikala nansha makala, mumi, mutshi, mitshi. Kumbaja pebe tshidi mumanye. Ndambilu ne tshikuku tshia kuetu ntshia pa buatshi, tshietu tshia bena Kasayi. Nzolo wa tshilua benyi, nsua miela ku nsampu, ki bijibua bietu. Tshibelabela tshiela tshikota ne busa, nyinyi wa mbua, si muetu mushindu wa bena Kasayi wa kutshionkomoka. Mvuadivuadi ne ntembuatembua, ndunga wa mbuji nansha wa nsangi ne bikuabu bijibua, njilu mulenga ne muinenga wetu wa bena Kasayi. Kuetu kakujiminyi. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu, ntudiomba tua haluntandala. mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasaï Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma, muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.